Dobro biti sad. Došli nazad, evo ga, prvi dio, fudbalom sprkoš kiši. Sprkoš kiši i... Stvarno. Evo ga naš dobro poznati Džabulani, za razliku od jučije developeri su popravili osvetljenje i grafiku, pa je kako sad moj svoj za... Samo zabagovan sam da vratim gol. Znači, FIFA PES 3.14 World Cup. Sad znam Marko, samo pokažem sad. Znači, imamo trava sa piljevnom, trava bez piljevne, imamo pjesak, mješavna travi i pijeska, imamo asfalt po sredini, imamo potok. Imamo zid, naravno, koji se roklina. Evo ga. Opa. Evo ga. Opa. Ajde, Rango, skoncentriraj se. Snimaj. Opa. Evo ga, Omega. Evo, zvaćete Rango. Go, Rango. Da. Ali to je malo zazno, tu da se vidi. Ajde, penci. I sad... Ima neku prostor. Jel svi je čitate? Vidi. Sad se vidim. Jel sam hoćem tu? A? Jel hoćem tu? Šta? Samo na nogu. Hoćem. Ne vidite sam dan kuđi. On je malo dole. Ovaj donji. Ovo se pokušaj, samo da. Samo ne sri, komentar. Pa malo se ovako površam ovako. Da, ne daju poći. Morat će uzeti tako. Tako, dobro. Snimite. Ova igrica, sigurno se pitati za koliko sam kupio, košta milione.
A pa kako rad. Ali ovo nije upala realno koliko ova igra u stranu. Kad se ne snima. A pa kako spasao pokralo ovaj skljenje, biti. Znači, fenomenalno. Evo, svaki pog obrati s njima i on ne pravi čudo od njega. Jamer. Da je prejak for. Da je prejak for. Od maksimalno govorno. E vidiš, može se promijeniti za njega golova. Može se sve živo promijeniti. A ja ću kaći. Ja malo čeran izgleda. Evo, gola. Ajde malo s njim. Evo pa. Evo auto. On gol. Pa možete lako promijeniti kamerama, samo uzmiš settings, change kamera i uzmiš drugu kameru. Ajde, uzmi snim. Oops, change the camera. Change the camera. I da ne spomenem, ovo je prva igrica fudbala koja se igra iz prvog lica. First point play fudbal igrica. Kako se naziv? Opa! FIFA 15, PES 14, street fudbal, to je. Najmoćnija igrica ikad. Ja da ovo se već može nazivati igra pošto. Imate još. Ide! Gamer! Pokazujem svojim zavidnu fudbalsku inteligenciju. Vidite njegove smušane i pokvarene poteze. Koliko misli da ne sposobni protivnika. A da vam ne priča kako se ova igrica odlično odradila fiziku. Pa zove, fizika znači ekstra. Ko pravi. Pa zove, stop. Pravo ima sasjećaj težine. Opa. Ajde. Koji procedi? Istina. 19, 18. Koji nam običava da sve. Vidiš, ako ne bi lopti idete po nju. Kaska. Naravno,
Primijetio se da većina ljudi govori da je igrala fudbal, a ono stvarno nije igrala fudbal, već igrala futsal. Opa, toliko u našem obrazovanju. Znači, ljudi, igrajte futsal. Opa, evo ga. Auto broj 2. Ovo je super što se znači. Sad se ne jedi auto i prekinet igricu. Ajde, Gane, prešao s igrice, ajde. Ovo je master level. Rango pakije. Dvoranja. Sami ga. Papši još jedan go. Ovo je inače demo, ako igrate dva bossa, Omega koji je nivo. I dosta na, opa, evo ga, dobar prikaz, morate ići u kotak po loptu. Evo ga, ninja, Gamer je skočio ovo po loptu, ja nisam. Tako, lijepo dođe. Evo ga lopta, naš Džabulani. Kad bi on mogu izvesti u pesu? Ja. Uvijek. Evo. Opa! Još je falšat bilo tu. Lopati. Ajde pokazi nešto ne možeš izvesti u pesu. Fifi. Ajde. Fifi. Ajde, Fifi. Ovo ne možete izvesti u pesu i Fifi. A zato možete izvesti FIFA 15, PES 14, Street fudbalu. Zato kupite ovu igricu košta samo $1.000.000. Opa. Aj, tu je prisutna naravno nikad veća vještačka inteligencija naših protivnika. Mislim, da je tu skinuo da su komentari, treneri, igrači i vrtač lopti, pička matera, ali tako da se ne može prelestati. Čak i ako je protivnik mnogo napredovo u tom smislu. Ja sad isključio komentar zbog copyright i na njemu je komami rađa, znači ko bečka Arija. A njega se mora isključiti zbog copyright sistema na ovoj igrici. To je kod mene priordi, ali pazi kakav pametno protivnika imate. To je nevjerojatno. Evo vidiš koliko je spalo da uđi u potopak, tako da naš protivnik ide u njega. Ajmo! Auto ide. Ne ide auto. Lažno uzbrano. Ajmo. Jao! Ne tu nogdje.
Kiša iznenada prestala da pada. Izgleda se uskjelo ugroženi, pošto igram baš iznad nju, ali ne već, hajde. Starina i dalje tu. Ajmo. Rango, Rango. Dragi budući igrači, možete vjerovat na riječ da ova igra vrijedi vaših $500 miliona. Opa! Ne, bekao reagovao u ovom trenutku. Aj, recite vi meni, dragi gledalci, kad se vama u PES 15 ili FIFA može odrezati pakla. Opa! U potok! Da se nije išlo u potok. Htio sam da popravi bag, pošto pobranio plese. Opa! Prestaje snimat. Stop! Okej, što razmišljam sam o komentarca i priblati. Komentarci. Pitanje. Masa. Aj, krenim. Nije. Šta da kažem, Bog? O, brza! Jes, čisto. Svaka bila. Ovo se zove neznanje protiv fudbala, pogotovo. To je neznanje protiv fudbala. I ovo je neznanje. Daj, dobro je urađeno mogu letiti pijani navijači, rastjerat sve. Tako da čuvajte se u igrici, ima raznih iznenađenja. Ja sam igrao fudbal, uletio pijani navijač i rastjerao nas. Gdje si bilo? Odakle si bilo? Sam gurcom u šuk. Realno urađena igrica. Ulazak u Koprivu. Dokaz ulaska u Koprive. Evo ga.